Yesus Rajani Uria na porse yana badia pasupa sumawo sai sungguh lima rohaku mengikut oh rajaku pat gogo maaf totong par gogo maaf totong. Dami ni debatana sumurung siyan salhut na roha iman na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo na be di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amin. Oras madia mo kamanami na namin selamat hari Minggu, salam sehat selalu amanginang, selamat memasuki dan menjalani masa-masa Advent yaitu Advent ketiga di minggu ini. Dan mari kita mendengarkan firman Tuhan untuk kita hari ini yaitu Sepanya Bidutulu ayat 14-1-20. Maria ia mahawali borusion marulupoluk mahawali Israel marlas niroha maho jala marulupoluk sian nasaroham ali boru Jerusalem nunga diusak Jehovah uhumna tuho nunga disiapun musum ay Jehovah raja Israel do di donga-dongami dang be idom muhinamago diari nasasedai dohonon ni halak matu Jerusalem unak komabiar alesion unang paledu dang hamu ay Jehovah de batam do di tonga-tonga mi ulu balang silehot tua do ibana marlas ni roha situtu ibana midaho hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana marulupuluk ibana mardongan puji-pujian midaho halak nagodok roha akan naholang sian luhudani wapungokku do marharoroan sian hodo nasida akan ni dodonan ni haurahon nasailaon idama marlulu mau ditikina sasedai dopak sude akan na mga rupa ho pamalumokku mahalak na mekat jala papungokku halak na pinabali jala bahenokku na sida gabe puji-pujian jala marbarita di saluhu tano haurahon na sida na sailaon ditikina sasedai togi honokku mahamu mula tu tanomu laos papungokku mahamu disi ay bahenokku mahamu marbarita jala gabe hamuliau di tonga-tonga ni saluhut akka bangso ni tanaon ia dung hupaulak akan terbuang sian hamu tujolo ni ado pamuna ninna Jehovah. Demikian firman Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara. Di minggu hari ini kita diperlihatkan betapa besarnya kasih setia Tuhan bagi orang-orang yang senantiasa mau bertobat, berubah dari kehidupannya yang lama ke kehidupan yang baru. Jika di minggu Advent kedua, minggu yang lalu kita diingatkan untuk paubahon roham bertobat, dan di minggu ini kita diperlihatkan upani akan naolo paubahon roha nasian dewata. Akadia ma kamanginang nanaing si jalo ota dihita akan naolo paubahon rohana. Nana parjolo amanginang diturpuhon di pataridahut tuhita Tuhan akan mengampuni dosa-dosa kita. Dan yang kedua, dia akan bersama-sama dengan kita. Dan yang ketiga, amanginang, Tuhan senang melihat kita. Ima hatuau niaka halak naolo paubahor roha. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, senantiasalah paubahor roha dalam kehidupan kita, keseharian kita. Jok doa manginang selalu hudoko kami berusahalah untuk melakukan firman Tuhan. Berusahalah untuk bertobat, menunjukkan pertobatan kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Hatuau ni kita akan naolo paubahor roha manginang diampuni di sesatu hatta dosata jala mian ni mana di tonga-tonga madongani hita dan lomo rohana las rohana
mida hita. Jala gudang dope akan ragam ni pasu-pasu na naing jalota dihita akan Allah bau-bau roha. Tuhan juga akan memberikan kesembuhan. Jala babungon na hita, jala bahenon ni debata hita gabi puji-pujian. Di masa-masa Advent ini Bapak Ibu Saudara-saudara, mari tetap senantiasa setia dengan pertobatan kita agar kita beroleh belas kasihan dari Tuhan dan Tuhan berkenan las rohana marnida hita. Di pasu-pasu Tuhan tahita kamanginang, tetaplah setia menanti kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus. Mari kita menyanyikan buku ende nomor 41 ayat 4. Atong gir-gir mahita manomurajai mangukap di ibana sandok rohatai dengan nuang taban dalan naturo hata nanay patonangon na diurmai taban. Diparbadiai dibatasi pardamai mahamuga bisundinggan jala diramo di marohanang pikiramuna. Ia soha surahan sa rodi haroro ni Tuhan ta Jesus Kristus si baluai. Amin.